Ó báiyain, ei juan obostár maze zodi añí addónottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam. E guná ín loi zodi añí addónottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juab dibá? Allah hoódde bóle, ó bonda, toré añí rahám goríyore tui thiañ sódka goijjós de, yíanor bodolar maze, ek thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór hayat aró barai dilam. Uggwá mujahedor zubanottú fúnilam de, hoóde añáráre onorá dóri loi zaile loi zai faribán de, Bangla sorkarore hoódde. Añáre dóri loi zaile loi zai faribán de, íntun eri dile añí abar Mok maitte zaiyum, subhanallah hoó na. Endilla mujahid ókkol, añárar Ruáingga ókkol, fottek zonor dilor maze, fottek zonor onor kolbor maze endilla decor cetona, endilla decor tamanna, endilla decor ador, endilla decor dordo, añí addónottún zodi dhúkedde óile, e mujahedor moto ói faridde óile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né bethík? Endilla báfa foribó. Ibá hoódde, añí abar zaiyum Mok maitto, añí abar zaiyum Mok maitto. Ó báiyain, golo dun, ten golo diya. Allah añára bekkúnore cóhidi tamanna dilot zurai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Koborot za foribó né náki no foribó? Koborot hámaha za foribó. Ei zeibá moutor fiyala fottek zonottún fiya foribó. Allah pak Forwardegare alome formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Allah formadde, somosto nofsottún moutor fiyala fiya foribó, hámaka hámaka mora foribó. Cáir ókkole hoiyé de, "موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون." موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون. Musolmanor jamaat ól, fottek zonottún mora foribó né náki no foribó bái? Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Fottek nofsottún moutor fiyala fiya foribó. Abar mout zodi aigiyói de óile, musolmanor jamaat ól, Allah pak Forwardegare alome formadde, "إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Mout aigiyói de óile 1 sekend ageyó no óibo, 1 sekend foreyó no óibo. Hone hoiyé? Allah hoódde mout zodi aigiyói de óile 1 sekend ageyó no óibo, 1 sekend foreyó no óibo. Hámaha fottek zonottún ki gora foribó tóile? Thík thaimor uore, next thaime duniya yíanottún bidai loiyóre alome borzokh, koboror zogot, koboror duniya ziyán asé, yíanor maze hámaha za foribó. Za foribó né náki no foribó? Tó za foribó de óile, yíanolla toiyari loonnan dorkar asé né náki nái? Ekka dhoóñr gorí mato. Toiyari loon foribó? Kiyá? Kobor hoódde íbar maze añáre honókiya marile súrai loibálla bái asé né? Mato na. Súrai loibálla sasa ókkol asé né? Súrai loibálla fúañijja asé né? Éçe ekmattro basaitó saileyó basai fare de íba hon? Allah. Allah ekzon asé de tuáñlla dustó éçe. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Zei kobore Allah sára bondú keho tákibe na. Sinta kore dekó na, kobore ki zaiba na? Obocecer thíkana cúdu mathir bisána. Meçir bisána bade ar kessú nái. Yián hoódde Bangla bácat, "চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না, চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা।" এ দুনিয়াই ছাড়িয়া কোথায় যাবি ভাগিয়া? এ দুনিয়াই ছাড়িয়া যাবি কোথায় ভাগিয়া? মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। মরণ তোমায় লইবে ঘিরি, যতই করো বাহানা। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। এ দুনিয়ার সবই পর, কবর যে তোর আসল ঘর। নমাজর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? কুরআনর লাগিয়া কি তোর একটু মায়া লাগে না? চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, যে কবরে আল্লাহ ছাড়া বন্ধু কেহ থাকবে না। চিন্তা করে দেখো না, কবরে কি যাইবা না, অবশেষের ঠিকানা শুধু মাটির বিছানা। Allah añára fottek zonore koborot zaibar age koboror toiyari loiyóre duniyattún zai faribálla toufik dan gorok, boro gorí hoi amin. Ó báiyain, añára Ruáingga ókkol zetará así, duniyait tó cánti nái. Duniyait cánti né ocántit? Dhoóñr gorí mato. Ocántit, hondilla ocántit? Zetará Arkanor maze ehón asé, pablik hísabe asé, tará yó ocántit. Busidong hárir maze, Mondur hárir maze, zetará fara bañdí ehón asé, ek farat hoggór hoggór asé, tará cántit né ocántit? Ká dhoóñr gorí mato. Ocántit. Abar kemfot asé de unka, cántit né ocántit? Ocántit. Tel dedde, tellún keéngorí dehó. Kúli di félai. No mate, yá aijja bosta uggúa uggúa dile, yá aijja sul surai. Ére bosta uggúa diye, sujir feket fozón silai silai keén keén gorí diye, añí hoódde tel kúli kiyá dór, hoódde kúli dito hoiyé. Toi kúli dile, ín fori zaibo, ín keén gorí niyom, hoódde onóra bosta uggúa diye na, añí hoódde diye, toi ín hoódde tel foribálla diye de. Ki foribálla diye de bóla? Tel foribálla diye de bóle. No mato ba. Kemfot así de cántit né ocántit? Ocántit. Hondilla ocántit? Iman árai felaito saidde endilla ocántit eri. No mate. Jan hárai faribá de, mal hárai faribá de, iman hárai faribá na? Añára Arkanottún aiccí de kiyólla? Dhoóñr gorí mato. Eçé kessú kessú bái endilla gan gaádde hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de gan ga ki goríbolla? Jan basaibólla. Ki basaibólla bóla? Hodúne gan gaádde, Indiyar kessú bái ainde gan gaáiye de hondilla, hoóde añára Arkanottún híjorot gorí aiccí de jan basaibólla. Ki basaibólla? Ká dhoóñr gorí mato na. Hotá yián thík óiye né bethík óiye? Thík óiye? Thík óiye né bethík óiye? Bethík óiye. Keno? Ítara gan gaáiye de eçé asolor maze sailé diyan búl óiye. Hoán búl óiye? Diyan. Ek nomboror maze ítara ganor maze tal diyé. Eçé Ruáingga ókkole Arkanor ki loiyóre, dorodo loiyóre, bout songit ókkol, tarana ókkol forer né náki no forer? No mate, forer né náki no forer? Tobe tarana foron osubida nái. Awam báiyainde gailé gan ói zagói. Foróinna fuainde foille tarana eddur bec kom de, nam bec kom de, hotá ek. Tobe eçé zodi tal di felailé jayez óibo na, jayez óibo na, jayez no óibo. Keno? Hoóde córiyotor maze tal don nan ki nái? Onoráttu mata foribó, córiyotot tal don nán ki nái? Jayes nái. Thunthuní baijjan nán ki nái? Jayes nái. الجرس مزامير الشيطان. Hóde, ki hóde, dhul baijjon, gónthi baijjon, tal baijjon, iín óilde cóitanor bací. Kiyór bací bóla? Cóitanor bací. Toi Arkanor hotá hoiyé thík asé, tobe tal di félaiyé, yían thík asé né bethík óigiyoi? Dhoóñr gorí mato. Bethík óigiyoi. Dud bála né hóraf? Sairé yó. Dud bála né hóraf? Bála hoilé noóibo cúdu. Bicí bála. Ki bála? Bicí bála. Keno? Dud hoódde iín ene bála hoilé noódde kiyá? Hóde faní hoódde íba háile tirác more, búk more né? Ke dhoóñr gorí mato na. Hoóñttun fanír tirác laiggé, dhík dóri faní hái faijjó, búk zaibó né ki? Nozaibó. Búk laiggé, bát háiyó faní no hoó, tirác moribó na? Ke dhoóñr gorí mato. Nomoribó. Kintu dud háile kiyá? Tirác ó more, búk ó more. Subhánallah. Tóile dud ene bála náki bicí bála? Good hoilé noóibo cúdu, very good hoó foribó. Ki hoó foribó? Very good, bicí bála. E dud iínoré zodi honókiya onor uggúa leftinor foñsa luça, faihánar luçar maidé zodi lodde óile, dud iín honókiya háibo né? Ke dhoóñr gorí mato. Dud bála accíl né náki hóraf accíl? Hóraf accíl hoiyé honókiya. Bála accíl né hóraf accíl? Bála dud iín ehón naká hár? Kiyór luçar loi félaiyé? Leftinor luçar loi félaiyé. Yá yó Arkanor hotá hoódde thík asé. Arkanor hotá iín bála. Tobe éçe zodi tal di félailé dudóre kiyór loi fana giyói? Leftinor luçar loi fana giyói. Etálla báiyaindóre hoóiyum, Arkanor dordó loi, Arkanor yad loiyóre, tarana foriba, tal nodiba. Ki nodiba? Tal nodiba. Allahu Akbar. Ek nombor búl goijjé dé Indiyar báiyain úne, Ruáingga báiyain úne, tal diyé. Dui nombor ot maidé tará Arkanottún híjorot gorí aiccé hoódde jan basaibálla bóli bóli. Ki basaibálla? Jan basaibálla. Añára ki asóle jan basaitó aiccí dé, náki iman basaitó? Nomate. Iman basaitó. Kiyá? Iman zodi ítararé besi félaitam, tarár Buddhist dórmo zodi añára kobul goittám bóli, añáráre duñraitó ná? Ke dhoóñr gorí mato. Tóile aiccí dé ki basaibálla? Iman basaibálla. Ei hísafe hoó foittó dé báiyaindóttun, añára Arkanottún híjorot gorí aiccí dé, iman basaibálla, ar jano basaibálla. Diniyan. Age hoó foribó dé ki basaibálla? Iman basaibálla. Te eçé kempot ai zodi añára iman nán basai no faridde óile, añára eçé híjorot gorí ar laf fán asé né? Dhoóñr gorí mato na. Laf fán asé né? Te kempot aiyóre nomás san no foitté laiggó dé. Allah añáráre forikká gorédde, onolla emtehán ziyán gorér, yían ot maidé onottún kamiyab ówa foribó, yían ot maidé onottún success ówa foribó, onottún golden A plus fa foribó. Ei ze forikká gorér Allah, foríkkar maidé añárattún kamiyabi hásil gorá foribó, ar ahérotolla yó toiyari lowa foribó. Añára zodi duniya yíanor maidé yó zodi onor Arkan háraiyóre, dec háraiyóre, duniya yíanot zodi hoctho fat tákidde óile, mori baade yó zodi hocthot tákidde óile, añárar kual ki fatári faitté náki uwá faitté? Uwá façi giyé dé kual. Allah imandar ókkolore bóle foríkkat féla de, asólor maidé ekka ki goré de? Ador goré de. Allah bálair erada goré de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, Allah bóle zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotot félai. Kiyót félai? Allar nobiye formadde, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Allah zar loiyóre bálair erada goré, tare bóle musibotor maidé félai. Ei hísafe añára Ruáingga ókkol zetará así, ehónor thaimor maidé añára ki cántit náki musibotot así hon sai? Cántit né musibotot? Musibotor maidé así de óile, nobir hádis mutabek Allah añárare foríkka gorédde, Allah añáralla bálai erada gorédde, Allah añáráre bálai goittó saádde bái, musibotot félai. Córno zodi onor razar zerfuar hanot zaito saádde óile, eddurot zai faribó né náki bainnar bari há foribó, hon sai? Eddurot fathekkán hanot zai faribó né? Ki há fore? Bari há fore. Musolmanor jamaat ól, Allah zalloiyóre bóle bálai erada gorí, Allah pak Forwardegar Alom manúic ibáre bóle musibotor maze félai, manúic ibáre Allah forikká gorí. Musolmanor jamaat ól, onoráre mesal dile buzí faribán Allah musibotot félai kibábe bálair erada gorí de. Musolmanor jamaat ól, óite hoek bosór age, 200 300 bosór age, onor ek decottún bóle arek decor maze barówa bebsaiye onor biznes goríto. 12 zon bebsai bóle ek decottún arek decor maze mal loi loiyóre input goríto, ek decottún arek decor maze mal far goráito, but loiyóre aza goríto. Bebsa gorón nan bála ham né hóraf ham? Ke dhoóñr gorí mato na. Bála ham né hóraf ham? Allar nobiye formadde, "Attajirus suduqul amin." Allar nobiye formadde, ó somosto tajer ókkol, ó somosto bebsai ókkol, zetará sadek óibo, zetará asá hoinna óibo, mittá hotá no hoibo, misá hotá hoi hoiyóre malor dam no baraibo, yar baade amanotdar óibo. Allar nobiye formadde, "Ma'an nabiyyina was siddiqina was shuhada." Allar nobiye formadde, kiyamotor maçor maze bóle endilla bebsai ókkolor hácor bóle Allar nobir fuáñti, shuhada keram ókkolor fuáñti, siddikin ókkolor fuáñti Allah kiyamotor maçor maze sommanor sáte goríbo. Subhanallah hoó na bái. Kiyamotor maçor maze bála gorí bebsa gorí faijjó de óile, onor hácor Allah nobi ókkolor fuáñti goríbo, onor siddikin ókkolor fuáñti goríbo, shuhada keram ókkolor fuáñti goríbo. Ei sáippa bebsa hoódde yián boro ebadot né cóñço ebadot, hon sai? Boro ebadot né? Ya goródde ka? Ya bebsa goródde. Allahu Akbar. Endilla bebsa keén? Gusto ehón mafi diyé diya, 1 kezi bóli hoi, 5 minit fore abar maiffe motto 750 geram. Ín lamar bazar goitté de gótona hoidde añí onoráre. Ehón mafi diyé gorib manúic átikke 1 kezi gusto háite mone hoór gustor lagiyé, gusto gín loiyóre besarar torottú át di de engori gori dóri saitto. Dóri saiyóre hoóde gusto eto hom ká, sogór nomazor dóa. Eén hoiyóre 4-5 minit anik fore gustor bunda íba abar diyóre hoódde, "Bái, añár gustor bunda íba abar ekka mafi do." Eén hoiyóre abar mafi bolla zettót mitaror maze diyé, dekédde 750 geram. Foóila hocót geram óil? 1000 geram. Ehón 5 minitor bútore kiyólla 750 geram óigiyoi? Hámaha eçe ekkán duplicate gorér né náki nogorér? Eçe ekkán onor dúkabazi gorér né náki nogorér? Endilla gorí dúkabazi goríyore bebsa goríle Allar nobiye formadde, nobi ókkolor fúañti hácor goríbo de no. Ar hodúne keén goré? Keén goré? Eçe sair muá tair muá badam bese dún deikkó né? No mate ká? Mato na? Badam bese de badamor thal no dekó? Badamor thalor maze balu sára badam asé né? Ítarar badam únottú balu no zore de niki? No mate ká? Balu ún no zore niki? No fúa niki balu ún? Eé? Eçe faní di balu hodún aní makíbo. Makíyore baluye saluye ki goríbo? Besibó. Ónne ham? No mato, ónne? Balu ún no ká fúa hoidde no zore ká badam únottú? Allahu Akbar. Ki bebsa gorér diya? Endilla. Ar hodúne hoor bese diya. Keén hoó? Hóde hoor bese de, Allar kosóm hóde 1500 tiya kiná dó nái. 1500 tiya ki dó nái? Kiná dó nái. Ziyán 1500 tiya kiná nái bóli hoor, e hoor yían tuñí 1400 tiya sai faribá né? No mate ká? No faribó. Ita hoódde, "Bái, añí gorib manúic, añáttu 100 tani tiya laf goijjó na." Eén hoiyóre 1600 tiya di loiyé, ite kinné de yían 700 tiya. Hocót tiya? 700 tiya di kíni, song gorí hoi félaiye de, "Allar kosóm, añí 1500 tiya kiná uddá nái." Jayes óibo na? Kiyamotor maçor maze Allar nobiye formadde endilla maincór mikká bóle, Allah rahámotor nozore no saibo. Nauzubillah. Kiyór nozore no saibo? Rahámotor nozore no saibo. Allar nobiye formadde, "إن الله لا ينظر يوم القيامة إلى ثلاث." Tin kisimma maincór mikká bóle Allah kiyamotor din rahámotor nozore no saibo. "ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم." Ítarare onor fak no goribo, yáni guná hata maf no goribo. Yar baade ítaralla dordonak azab asé. Ítara hon hon? Nobi tin zon dahái der. Ek nombor or maze Allar nobiye formadde, Al-Mannan. Ek nombor or maze ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkol bóle onor ehsáni gorí baade abar kuñça mare, ó bái, ki mare? Kuñça mare, kuñça mare sino na? Ehsán jitlaane wala, ehsáni gorónor baade abar kuñça mare de ítarare bóle Allah pak Porwardegare alom kiyamotor maçor maze rahmotor nozore bóle tarar mikká no saibo. Rahmotor nozore no saibo. Kiyamotor maçot Allah ze tarar mikká rahmotor nozore no saibo, ítarar obosta keén óibo fán lager ene? Musolmanor jamaat ól, dui nombor or maze Allar nobiye formadde, "Wal musbilu izarahu." Ó somosto manúic ókkol ze tara bóle nizor longire surkirar nise finde, ó bái. Longire kiyór nise finde? Surkirar nise ze tara longi finde, Allar nobiye formadde tarar mikká bóle Allah kiyamotor maçor maze rahmotor nozore no saibo. Sair nombor or maze Allar nobiye formadde, "Wal munafiqu bil halfil kadib." Ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole bóle onor misá kosom háiyore nizor malor dam bara. Misá kosom hái malor ki bara? Dam bara. Hoilam de, Allar kosom, 1500 tiya kinar dó nai bái. Itar 1500 tiya to hom sai no farer. 100 tiya ani laf do hoi, 1600 tiya ani loi giyói, kinne de hocót? 700. Dam man barai de ki kosom hái? Allar kosom ta hái de háiye. Ki kosom? Misá kosom. Ki kosom? Misá kosom. Allar nobiye hoódde ítarar mikká kiyamotor maçot Allah rahámotor nozore no saibo. Zibar mikká Allah rahámotor nozore no saibo, íbare nobiye cúfaric goribo na? Ekka dhoóñr gorí mata foribo na tattún. Manúic ene aiccé dun bekkún hazar manúic aiccé no matar de háli. Keén? Zibar mikká Allah rahámotor nozore no saibo. No buzé? Íbare nobiye cúfaric goribo na? Goribo na? Otoso nobir cúfaric laibo na naki no laibo? Laibo na naki no laibo? Nobir cúfaric óibolla háttun háttun Allar hañsé arzu asé, sai át tuli. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Dula boni zaibo de íba hon? Nobi eri. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Nobi boibo siyarot, zaiya Kouseror farot. Añárar nobi hátot loibo, Allar nobi hátot loibo, Hóde Kouseror fiyala. Hácoror din nobi zaibo boni notun dola, ummot ókkole deki hoibo añárar kamliwala. Hácoror din nobi zaibo. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, cúfaris goríbo nobi, cúfaris goríbo nobi, pakka ummotolla, hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo, añárar kamliwala, hácoror din nobi zaibo boni notun dula. Nobir cúfaris laibo né náki no laibo? Zibar mikká Allah pak Forwardigare Alom rahmotor nozor no saibo, ibare nobiye cúfaris goríbo né bái? Mato na, goríbo né? Ei hísafe nobir cúfaris faito mone hoile misá kosom há zaibo né? Misá kosom hái hái bebsá goredde, ítarar bebsát borkot óibo né? Etolla bebsá goitte onor nobir torika mutabek bebsá gora foribo. Allar nobiye formadde, engorí bebsá goríle laf ki? Nobi ókkolor fúañti hácor goríbo. Allar nobiye formadde, التاجر الصدوق الأمين. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Allah pak Forwardigare Alomor nobiye formadde, hode cúndor gorí bebsá gorí faijjó de óile, tuñí amanotdarir sáte bebsá gorí faijjó de óile, Allah bóle kiyamotor maçor maze tuáñre nobir fúañti, siddikin ókkolor fúañti, cuhada keram ókkolor fúañti bóle aññí adde onore, onor hácor goríbo. E hádis ibá fúnonor baade musolmanor jomaat ól, onorare buzáibolla bóli saidde, Allah balair erada goredde óile musibotot félai, kiyót félai? No mate? Yián buzáidde hádisot asé de, keén hoiyé de? Allar nobiye hoiyé de, من يرد الله به خيرا يصب منه. Allah zar loiyóre balair erada gore tare musibotot félai. Añára Ruáingga ókkol ehón beci musibotor maze así. Ei hísafe Allah tóile añáráre yó balair erada goijjé né náki no goré bái? Añára Ruáingga ókkolottún onor guná hata óiye de ín kóma gorí félaiyóre Allah kiyamotor maçor maze hoito fare añáráre jonnot dibolla. Balair erada gorí fare né náki no fare? Allah balair erada goríyóre kiyór maze félai bóle bái? Musibotot féla. Gom gorí buzíban. Allah zar loiyóre balair erada gore, Allar nobiye formadde ítare bóle musibotor maze félai. Musolmanor jomaat ól, onoráre uggwá mesal didde, hozon bebsayi bóli hoilam, 12 zon, hozon? 12 zon bebsayi, 12 zon códori goróinna. Musolmanor jomaat ól, ek decottún arek decor maze mal haçaito zai bóle, ek decottún arek decor maze mal ana niza gore, input gore bóle, ó bái, but loiyóre. Arek din bóle, uggwá amir sáheb, zibáye bóle hádis fúnonor baade nizor bouwor corno besi maincóttun thiañ foicá udár dár gorí baade, ibáye bóle bebsá goríbolla bóli 12 zon bebsayi zetará asé taráre hoódde bóli, ó bebsayi báiyain, onorár fúañti añáre yó nizaiba né hoó sai? Añáre nizaiba né? Eén zettót maze hoilé, bekkúne hoódde bóle honó ocubida nái. Eén hoiyóre bóle musolmanor jomaat ól 12 zone bóle ibá amir sáheb, ibáre yó loiló bái. Loiyóre bóle arek din bidecor maze mal haçaibólla bóli giló. Uitará 12 zone ekkán but loiyé de, yíanor maze ibáye bóle mal kiniyóre onor budor maze tuliló. Ó Arkanor murubbi ókkol, juan báiyain, gom gorí buzíbolla cesta goríba, Allah keéngorí balair erada gore sóna musibotot félai. Zettót maze bóli onor age accíl de 12 zon, ehón zettót maze 13 zon ói giyé goi. Musolmanor jomaat ól, 13 zonor mal bekkín ekkán budor maze tuliló. Kiyót tuliló bái? Budor maze tuliló. Buçó maire tulonor baade bóle 13 zonor mal loiyóre buththán onor baire óilo sári dile bóle bái. Buth sala dibare ki hoó? No mati, buth sala dibare ki hoó? Dhoóñr gorí hoó. Amma mone hoó hoilo. Ki hoó? Serenga. Inde honó goi hoiye fán laiggé añáttu na. Buth sala dibare ki hoó? Ekkán ekkán cíki rakí no faro na. No sala dibare mazi. No sala dibare ki? Mazi. Gari sala dibare driver. Biman sala dibare pilot. Ibare ki hoó? Pilot bóli hoó. Helicopter sala dibare kella? Kaptar. Ói no, ói no. Allahu Akbar. Aine, buthor serenga ziba asé, e buthor serenga ziba asé, ibaye bóle onor Atlantik mohasagor ziyán asé, boro doriya ziyán asé. Ek decottún ar ek decor maze aiyé de somot maze onor doriyar fuan maze aiyóre hoódde bóle, buçor serengaye hoódde bóle, "Ó báiyain, aziya 12 zonor malottún mare ek zonor mal bec óiye, 13 zonor mal óiye. Aziya boro boro dheu asé de, boro boro goir asé de, íntun zaibar somot maze añáttun lagedde aziya añárar buth yián dhufi zaibou." Buth dhufibo de yián ki lager? Acónka lager. Musolmanor jamaat ól, 13 zon bebsayi bekkúne hoódde bóli, añárattún ehón goríbar moto ki asé? En zettót maze hoilé musolmanor jamaat ól bekkúnore hoódde bóli, onorattún zodi nizor jan basaito mone sai, onorattún zodi nizor mal basaito mone sai de óile onorattún ekkán ham gora foribó. Onora 13 zonor malottún ek zonor mal félai di féla foribó. Ek zonor mal ki di féla foribó? Félai di féla foribó. Ek zonor mal zettót maze félai diya foribó bóli hoilé, musolmanor jamaat ól, 12 zonottún bóle ek zone yó no félai. 12 zon bekkúne hoódde bóle, "Ó amir sáheb, ziba bóle onor zoin óilo." Ibare hoódde bóle, "Ó amir sáheb, onor mallín félai do na, onor mal félai diya foribó." En hoiyadde bóle amir sáheb sógor faní bóli dhemmer dhemmer félar. Kiyá? Thiañ zuhar goijjé de nizor bouwor mohorana besi. Yar baade maincóttun onor dar udar goríyore bebsar laimmé de bái. Atikka zodi sair muwa bazaror maze, onor tin muwa bazaror maze ekkán duan diye de óile, mal talebbe bec gorí donor baade, atikka zodi onor duan nan furi zar goi de óile ekka ocánti lage na naki beci ocánti lage? No mati. Aró zodi oin dóri furi giyói de óile, keén laibo na? Musolmanor jamaat ól, amir sáheb bóle sógor faní dhemmer dhemmer félar. Etukkúnor maze bóle 12 zon bekkúne hoódde hámaha félai diya foribó. Iba hoódde onorattún honó ezzonor félai do na. Añár gín kiyólla félai dor, en zettót maze hoilé, ibare hoódde bóle tuáñr gín félai diya foribó, en zettót hoilé iba zettót maze beci hañda haçi gorér. Ítara bekkúne foramorco gorédde bóle mal sóho, ibare sóho félai don dorkar. Duní zonore félai di, duníyan félai di féla foribó. Kiyá? Mal félai di, ibare zodi rakí de óile, iba zaiyóre añárálla ki goríboi? Kes goríboi. Ei hísafe ekkuar malo félai di, ítare ki di félai? Félai di félai. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, gom gorí diyan di funiban, Allah musibotor maze félaiyóre keén bálair erada goré de, gom gorí diyan di funibálla cesta goríban musolmanor jamaat ól. Mir sáhebor bóle hotát gorí 12 zon bekkúne dóriyóre bóle doriyar maze mala dilo, mallíno félai dilo. Amir sáheb bóli, ó malor bosta ziín félai diyé, iín iín bácer deçe bútottún uggúa bosta dóri bóle Allar hañsé dua gorér bóle, sáte sáte Allar zikir cúru gorí di félailo, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor jamaat, Allah ke Allah mare ki? Allah raite saile honokiyé mari faribó na? Allah maitto saile honokiyé raki faribó na? قادرِ قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا کند. Musolmanor jamaat ol, ibá bóle Amir sáheb malor bosta dóri dóri Allar zikir gorát asé, Malik, Allah basaito saile tui basai farodde, añáre ekka gorí basai no sá na. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ol, Allar kalam maze hone át di fare, Allar kalam honokiyé át no fai. Amir sáheb bóle malor bosta dóri dóri añsurar maze asé, uitará bekkún soli giyé goi. Amir sáheb ibá bóle, onor batase bóle, kene kene urai loi zaiyóre, musolmanor jamaat ol, uggwá dhiyar maze hañsar loi zaiyóre ozai diye goi. Subhanallah. Dhiyar hañsar maze ozai donor baade, dhiya ibár maze uçiyóre saádde bóle hono doronor manúcor anagona nai. Hono mikká zaibar moto moukaiyó nai. Murar maze kela gas fa zai, murar maze orina mati fa zai, murar maze bout dhoilla jinis ókkol fa zai. Iín hái háiyore bóle Amir sáheb ibá mura ibár maze zibon haçar. Allah basaito saile fare naki no fare? Musolmanor jamaat ol, kene kene bóle, endilla gas gusala báñgiyóre, ekkán bacá baindé, bacár maze táibolla bóli hoiyóre ekkán bacar bebosta gorí no. Murar maze soloi no táile yó oinor bebosta gorá zane naki no zane? Zane? Keéngorí za? Bañcottú oin tula zane? Zano né iín? Aññí to zani. Keéngorí? Bañc uggwáre ekkána gorí ar háppa goríba, tok goríba. Yárbaade sessó hodin iyót diba. Baade nil ekkánoré engorí dile engorí than maille mottor, fút gorí oin dóre naki no dóre? Gasottún oin dóre. Gasottún ki dóre? Oin dóre. Gas ekkánoré engorí ceththa gorí, ar ekkánoré muinna gorí engorí dhuli saiyó né, oin dóri zaibo otometik. Eçé oin hone dhúkai dile ikká? Ekká dhoóñr gorí mato na. Allar agori tekki din re. Allah hoite bida agori tekki din. Boro gorí hon Allah. Hone dhúkai dile ikká oin? Allah. Musolmanor jamaat ol, manúic ibá bóli onor cúndor goríyore, agun bair goríyore bóle mas tas tuaiyore fura di di hái, onor cít goríle oin fuai. Arek dinna bóle onor cúndor goríyore Allar ebadotor maze asé de somot maze Allah pak porwardegar alomor faisala hotát gorí bóle oinor thalottún oin dóriyore bóle nizor bacá ziyán asé yíano fura giyé. Musibot hoó na niki, erfan lager né? Ek nombor ot maze mal arai felailo, dui nombor ot maze nizor doriyar maze felai di felailo, tin nombor ot maze ze dhiyar maze asé manúcor hono doronor anagona nai, sair nombor ot maze ekkán hosto bisto goríyore ekkán bacar bebosta goijjíl de, bacagán furi giyé goi. Ehón bóle onor manúic ibá bóle Allar hañsé beci hañdar hañda gorír. Endilla maze dua keén gora zaibo fán lager? Sókor faní ena ana foribo naki otometik ai zaibo? Musolmanor jamaat ol, boro musibotot na naki cóño musibotot? Keén? Arkanottú híjarot goródde somot maze onor azu hái bái farai aiyér diya hondilla mikká laiggé. Ó bái, aññí keén laiggé? Aññí Baralite gilam de dekkí de na. Manúic ókkolottún iman baitte baitte be fúli zettór uwa forattór óilde thaimi batiri. Allahu Akbar. Allah keén faijjé diya. Hotom maze bout maiyafuain ókkolottún bacca ói giyé na naki no zagói? Aha, ki musibot giyói diya. Añár maze uggwá bábi, añár kúilla bábittún aiyér de somot maze dinor san, bacca óibar thaim. Aiyér de somot maze keéngorí maiyafua íba e zagattún gom manúic, eran eran fút façi aái no faredde. Etto endilla zagattún maiyafua íba keéngorí aibó? Ainné hone? Ainné hone? Aite aite mazkáne ek rait táki, añár ma taráttu mazé dui rait táka foijjé mura bútor. Ek rait táki tarfor din añárar de somot maze, hotom maze bacca ói giyé goi. Kene bohán lager? Añí intu injekcon loiyóre, eçe loiza dhálar bútore, murar bútore injekcon maijjí ibáre. Musibot boro no náki cóñço? Allah to musibotot kiyólla féladde? Dei no faredde, náki balair irada goredde? Yián hoóidde aijja. Musolmanor jamaat ól, e dóronor musibotor maze foronor baade Allah wala amir sáheb ibá bóle cúndor goríyore Allar hañsé uzu banaiyore usím mikká ói boiyore Allar dorbaror maze dua goredde, Malik, añáttun beci hoto dóronor ocánti lager. Foribar hárailam, fuain cán hárailam, mal hárailam, dec hárailam. Allah, añí eçe así de honókiyan no zane, en hoiyóre sóidat fori bóle dua gorór ó bái. Kiyót foriyóre? Ó báiyain, añár elakar báiyain, solor ofisor elakar báiyain, gom gorí fúni rakíban. Allar dorbaror maze zodi onottún important bábe dua gora foredde óile, sóidat foriyóre dua goríban, sóidat foriyóre dua goríban. Kiyólla hoi faróni? Onor dua Allah sóidat fori goredde óile beci kobul goríbo. Kiyólla bóle hoi faróne? Allah loi bonda loi beci hañsé óde zaga óilde sóidat zaile bóle bonda Allar loiyóre beci hañsé ói za. Hone hoiye? Nobiye hoiye? Hone hoiye? Nobiye hoiye. Allar nobiye formadde, "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد." Allar nobiye formadde, Allah loi bonda loi ere bóle hañsé óde beci hoñtté hoi faróni? Bonda bóle ze somot maze sóidat soli zai, e somot maze bonda loi Allah loi beci hañsé ói. Etolla sóidat zai baade one adde añí ze subhana rabbiyal a'la hoi, Allar dorbaror maze ekka ekhlasor sáte hoibolla cesta goriba. Allar hañsé bonda zettót maze bóle subhana rabbiyal a'la en hoó, subhana en hoile Allah bóle hoó de sabbahta. Tuiyó pak ói giyói. Hone hoó de? Añára zettót maze subhana hoi, Allaye hoó de tuiyó ki ói giyói? Añára Allaré subhana mani, sabbahtu subhanaka. Subhanallah mani. Toh, ó Allah, tor pakiza goi beyan gorílam. Allah bóle hoó de, sóidat ere en hoile, ó banda, toré yó pak gorí dilam. Subhanallah. A'la, zibar mortaba beci uore, Allah hoó de bóle tor mortaba yó unca gorí dilam. Subhanallah, hone bái? E sójida no goredde, namaz no foredde beci manúic asé né náki nái? Asé né náki nái? Asé né náki nái? Sóidat zaiyóre subhana rabbiyal a'la ekhlasor sáte hoi faribá né incállah? Aijjattún óite incállah sóidat zai itminanor sáte subhana rabbiyal a'la hoibálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hon. Musolmanor jamaat ól, etukkún maze bóli Allah wala amir sáheb, ibá bóle onor sóidat foriyóre Allar dorbaror maze dua gorér, Malik, ó Allah, ehón ki gorítam? En hoi hoiyóre zettót maze dua gorér, Allah kobul goríbo né náki no goríbo bái? Allah formadde, "Ud'uni astajib lakum." Ó banda ókkol, tuáñra añáre dhako, añí tuáñrar duare kobul goríyum, tuáñrar añí problem ókkol solve gorí diyum, añí bekkín sabadan gorí diyum. Allah fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, oin dóredde óile dúa ekka ekka ure né náki beci ure? Dhoóñr gorí mato na. Beci ure. Baluháli kemp furi zargói de somot maze añára intu Kutufalongottún óite ót fai né náki no fai? Añárar tin muar maze oin dóijje de Thenghalittún ót fai né náki no fai? Onor góror maze oin dórile beci durottún dúa dahá za. Ó gór ziyán asé yían furi giyói de, Allah musibot ainné de, Allah balair erada gorédde. Musolmanor jamaat ól, górgan zettót maze bóle furi giyé goi, hotát gorí bóle dúa zettót maze uor mikká uçí giló. Noubahini hodún nái né? Onor fottek decor maze noubahini asé né náki nái? Edin na Malaysia zargói de, but diyan. Dinan bair óiye Bangladecor noubahini zetará asé, ítara onor ki hoó de, zurmilo saiyóre íntun ekkán but dóri loi aiyé goi, manúic bekkún eçé ferok di. Diyé né náki no de? Noubahini ókkolottún zurmi asé. Musolmanor jamaat ól, ítara bóle zurmi loi saádde, folana dhiyar maidde onor dúa uredde dahá zar. Dúa uredde óile hámaha ki asé? Oin asé. Ki asé? Oin asé. Oin asé de óile hámaha oin zaloinna eggúa táibo, hámaha manúic táibo. Iín dilor maidde golai de hone? No mato hone? Musolmanor jamaat ól, noubahini ókkole bóle cúndor gorí ore onor bicthi buçor maiddome cúndor gorí onor dhiya íbar maidde zaiyóre bóle saádde manúic uggúa sóidat fori fori hañder. Manúiccúare sóidattún tuliyóre hoódde bóle, one kiyólla eçé dun hoctó goríyóre, eçé kiyólla honó fuañijja sára, gór sára eçé zibon haçor? Íbaye hoódde bóle, añí bát no háidde etodin foijjonto ói zargói, añí endilla endilla obostár maidé así. Añár endilla endilla 12 zon bebsayi endilla endilla félai di gilgói de. En zettót maidé hoói, tará bóle cúndor gorí háiddo táiddo diyóre bála gorí garir maidé tulí, yar baade bóle onor isthip buçor maiddome zettót maidé loi aizargói. Onor noubahini ókkole fusár gorédde, keén keén de gótna en zettót maidé hoóilo, folna tarikot maidé añáre 12 zon bebsayiye ducmoni gorí doriyat félai diyé de. Añár mallin dóngco ói giyé goi, yar baade añáre yó doriyat félai di félaiye, Allah añáre dhiya íbat tuillé de. Hoóde hon tarikot, folna tarikot, en hoiyadde noubahiniye hoódde bóle, hoóde tarik íbar maidé ekkán but dhufá giyé, but yíanor maidé 12 zon bebsayi accíl. 12 zon bebsayi óite onor buçor sérengi óite bekkún mara giyé. Ekkán malo onor sorkare loibar mouka no, bekkín hálak ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, uibar mal félai dilo de, yar baade íbare buçottún félai di félailo de, yar baade dhiyat tulilo de, yar baade gór fura dilo de, iín bekkín musibotor moto laiggé de. Asóle ki iín musibotot félaiyóre Allah ducmoni goijjé de, náki 12 zonor fuañti hálak óibo de, yíanottún Allah basai loiyé de hoó sai. Tóile musibotot foriyóre Allah kiyóre erada goijjé de? Bálaiyóre erada goijjé de Allah, musibotot félai de ki Allah? Bálaiyólla. Yar baade elakar maidé loi zai, sorkare íbattún zedún mal ókkol hóti óilo, bekkínor bebosta gorí dilo, yar baade onor cúndor gorí gór foijjonto foóñsai dilo. Sikitsa goríyóre cúndor gorí sorkari babe seftir maidé rakílo. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile manúic íbar Allah musibotot félai de. Allah manúic íballa bóli onore especial babe bálair erada goijjé de tolla. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, añára yó musibotor maidé así. Allah añárálla yó bálair erada goijjé de tolla musibotot raikké de. Arkanot asé de onor Ruáingga báiyain ókkol musibotor maidé asé. Onor kemfot asé de manúic ókkol musibotor maidé asé. Moskane hodún manúic asé né náki nái? Mato na. Tará hon tará? Mujahed. Ki jahed? Mujahed. Mujahed hodún nái? Mujahed. Añára eçé Ruáingga ókkol zetará kemfot así yá party, oçé fara fara Arkanot asé de yá party, moskane uggúa party asé, mura mura íba hon? Mujahed ókkol. Mujahed ókkol zetará asé, tará cántit né hon? Ke dhoóñr gorí mato. Edin na 9 tarík galeban. Keén obosta soille fán laiggé? 11 tarík. 11 tarík, Januarir 11 tarík. Añárar mujahed báiyaindóre eéne ekka ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? Ekka dhoóñr gorí mato na. Mujahed báiyaindór bútore uggúa mujahedor zubanottú fúnilam de, hoóde añáráre onorá dóri loi zailé loi zai faribán de, Bangla sorkarore hoódde. Añáre dóri loi zailé loi zai faribán de. Íntun eri dile añí abar Mog maitte zaiyum, subhánallah hoó na. Endilla mujahed ókkol, añárar Ruáingga ókkol, fottek zonor dilor maidé, fottek zonor onor kolbor maidé, endilla decor cetona, endilla decor tamanna, endilla decor ador, endilla decor dordo, añí edde onottún zodi dhúke dóile, e mujahedor moto ói fari dóile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né bethík? Endilla ówa foribó. Íba hoódde, Añí abar zaiyum Mok maitto. Añí abar zaiyum Mok maitto. Ó báiyain, gólot dun ten gólot diya. Allah añára bekkúnore cóhidi tamanna dilot zurai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile añí edde one beci ocántir maze así, duniyair maze ocántit así, abar mora foribó né náki no foribó? Añí yián hoitó saidde. Duniyair maze Arkan ó hárailám, duniyair maze iman nal loiyóre onor ki rifuzi bonilam. Hijrot goríyore kemfor maze ailam. Ai baade zodi iman nan banaiyóre ahérator maze zaiyóre zodi jonnot tano hamai no fari dóile añárattún bare fara kuailla ar hono ki asé né hoó sai? Asé né? Soya. Añára Arkan nan hárailám. Kemfot ocántit, abar moronor baade zodi onor jonnot tano hásil gorí no faille, jahannamottún ó basi no faille, añárattún bare bot kuailla ar hono ki asé né? Asé né bái? Ei hísabe añí hotá yián hoitó saidde, ki hoitó saidde? Musolmanor jamaat ól, añára ki hoó de, duniyait táite ocántit táile yó, hom az hom ahératot óile cánti gán fa foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, ahérator maze cánti zodi faito mone sai, añí edde onottún diyan jinis hásil gorí fara foribó, howan jinis? Dhoóñr gorí mata foribó, howan? Diyan. Howan? Diyan. Diyan jinis hásil óile, kiyamotor maçor maze bóle kamiyabi hásil ó. Ki hásil ó? Hone hoiye? Allah formadde, kiyamotor maçor maze ze maincé diyan jinis hásil gorí faribó, manúic íba bóle onor kamiyab. Manúic íba ki? Kamiyab. Allah direct hoódde, "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Ze maincé bóle nizoré nize jahannamottún basai rakí faribó, sáte sáte jonnotor maze dhukait faribó, Allah formadde manúic íba bóle kamiyab, manúic íba successful. Manúic íba ki bóle? Successful, kamiyab. Ki ki? Ek nombor, nizoré nize jahannamottún basai fara foribó. Dui nomboror maze onor jonnotot góli fara foribó. E diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, e diyan jinis añí edde onottún, Ruáingga ókkolottún duniyai yó no failam, Arkan no failam, duniyair bilasita zibon añára no fair. Hom az hom moronor baade ze diyan jinis hásil goríle kamiyabi fa zai, e diyan jinis háma laibo né náki no laibo? Laibo né náki no laibo? Ei hísabe diyan jinis hásil goríbolla hon hon toiyar asé hon sai? Allah añáráre kobul gorouk, amin hoón. Íba maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ól, tóile diyan jinis zodi honokiyattún hásil goittó mone sai, manúic íbattún duniyair maze sówan sifot a foribó, howan sifot? Diyan jinis fate mone hoilé nizor bútore howan sifot a foribó? Sówan sifot a foribó. Onor ahérator diyan jinis hásil gorí kamiyabi zodi hásil goittó mone saádde óile, one adde añáttun duniyair maze sówan sifotor malik bana foribó. Howan sifot? Sówan sifot. Ek nomboror maze Allah formadde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Allah formadde ek nomboror maze ó somosto manúic ókkol, ze manúic bóle duniyait táka obostár maze, kúcir obostát ar ocántir obostár maze Allare razi goríbar niyote hóros gorí. Allare razi goríbar niyote ki goré? Hóros gorí. Musolmanor jamaat ól, ek nombor sifot óilde, duniyait táka obostár maze one adde añí zodi Allare razi goríbar niyote kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faridde óile Allah formadde, manúic íbar bútore ekkán jonnoti maincór bóle alamot fa za. Hon na, ki bóle? Honó uggwá maincé kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí faijje, manúic íbar bútore kiyór alamot fa zadde bóle? Jonnoti maincór alamot. Subhanallah, hon na bái? Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "الذين ينفقون في السراء والضراء." Ó somosto manúic ókkol, zetará bóle kúcir obostát ar ocántir obostár maze hóros gorí fare. Ó báiyain, Allar rastar maze hóros goríle beci laf. Allar rastar maze bafor niyote, mar niyote hóros goríban. Allar rastar maze bafor namor maze, mar namor maze hóros goríban. Allar rastar maze ma bafolla bóli isale sowab goríba, koborot cánti óibo. Koborot ki óibo? Cánti óibo. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli gom gorí monot raikban, ze honó uggwá magoinna aiccé de óile, ze honó uggwá bíkkuk aiccé de óile, otóba sanda goróinna aiccé de óile, Allare razi goríbar niyote hóros goríban. Allah pak Porwardegare alom tuáñr bútore tóile ónor jonnoti maincór ekkán sifot fai giló. Kiyamotor maçor maze Allah ónor dare diyan jinis hásil gorai dibo. Hoán jinis? Diyan jinis. Ek nombor ki goron? Allar rastat hóros goron. Allar rastat ki goron? Hóros goron. Hóros goródde óile beci laf. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam hóros goríle hayator maze borkot ói. Hayatot ki ói? Borkot ói. Allar rastar maze sodka hérat goródde óile hayator maze ki ói? Borkot ói. Musolmanor jamaat ól, uggwá mesal dile buzí fariban. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam boro nobi náki cóño nobi? Boro nobi. Dawud alaihissalatu wassalam bóle Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam loiyóre dustidari goríto. Ki goittó? Dustidari goittó. Hár loi? Azrail alaihissalatu wassalam loi. Asól cehera no deháito. Ene maincór cokol dóri aito dóri. Feresta faddi bai zai mone hoó no fare wa. Ene kiya? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta faddi bóle zai mone hoó no fare, ze honó cokol dóri fare. Ene af ói zai fare, ene faik ói zai fare, ene manúic ói zai fare. Ene manúic boni boni Dawud alaihissalatu wassalam dhakottu bóle engori boi táito. Ek din na bóle Dawud alaihissalatu wassalame nizor ummot ókkolore boyan goredde somot maze manúic ókkol endilla boyan fúniyóre zargói de somot maze bóle Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Dawud bái, ónor muúntun ze juwan no uçí zargói manúic ibá, juwan fua ibá, kessúkkun fore siriyal aigiyé goi, duniyaittún entekal óibo." Hone hoiyé de? Sairi ibá. Azraile hoiyé de, "Ó Dawud bái, muúntu juwan uggwá uçí zargói de ibá, kessúkkun fore mara zaibo." Siriyal hár átot? Azrailor átot. Maille sticker nai né? Nam aiccé, ibá mara zaibo, kessúkkun fore mara zaibo. Musolmanor jamaat ól, Azrail alaihissalatu wassalame yián hoónor baade hotát gorí bóle Dawud alaihissalatu wassalame beci afsus gorílo, "Malik, e juwan fua ibá mara zadde óile aijó foijjonto biya cádi uddá no goré falla, asolot maze insani hísabe uggwá afsus aiyé." Afsus aiyé né náki no aiyé? Edinna Baluháli uggwá mara giyé, mastor sáb, mastor Abdur Rohman sáb. Mara giyé, añárar foóñijje. Mout hotúnot aiyé, biccác asé né? موت كأس كل ناس شارب، قبر بيت كل ناس داخل. Musolmanor jamaat ól, cúndor gorí afsus gorónor baade fua ibáye hoói no fare, mout aibó né ki aibó hoói no fare, Dawud loiyóre Azrail loi hoiyé de. Hotát gorí bóle tar foddin abar zettót maze boyan cúru gorílo, etukkúnot maze bóle goto haliyar juwan fua ibá bóle óde óde muúntun aiyóre boyan fúnir. Zibá kessúkkun fore mara zaibo hoiyé, fua ibá ek din ar ek baade abar hoçé, hoçé, muúntu ai boi táikke. Dawud alaihissalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Azrail bái, ónottún búl óiye de falla, goto háliya óne hoóilan de kessúkkun fore fua ibá mara zaibo bóli hoóilan. Ehón añí dekídde fua ibá ek din ar rait foijjonto mara no zai. Ehón to dekídde fua ibá aijó foijjonto zibito asé. Ónottún siriyal saite atikká búl óiye de falla, búl óiye de falla." Añárar imam sáb nizam mari kete ki no, fuain no foron? Kagori cánti goró na ba. Ó ba, cánti goró na. Baf ekka kulot lo, ar fuain diye beci mater. Hé, lenda etara mater ka. Sinna gokol. Ki hoito sailam de? Musolmanor jamaat ol, Daud alaihissalatu wassalam hoódde buli, tuñí to gotá háliya kessúkkon fore mara zaiba buli hoilan, ehón to mara no zan, gura fuain no zaito híba kezar goi. Abar aiba niki? Ecca fecak goitte zadde falla. Musolmanor jamaat ol, one to mara zaibo buli hoilan, ehón dekídde to mara no za, onottún siriyal bul óiye de falla. Hone hoiye de? Daud alaihissalatu wassalame. Azraile hoódde bole, onottún zendilla onor question aiccé, sual aiccé, endilla aññí yó Allar dorbaror maze sual gorilam. Kiyá? Azrail alaihissalatu wassalam buli, siriyal mutabek zettót maze maribálla buli sar, Allah bole dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, juan fua ibáre no mariyo." Juan fua ibáre no mariyo. Siriyal házar ai faribo de. Allah zodi mana goille mari faribo na? To dhoóñr gorí mato na, mari faribo na? No faribo. Allahu Akbar. Azrail alaihissalatu wassalam hoódde buli, "Ó Allah, siriyal to aigiyé goi, abar mari kiyólla no farir, de ki somosya, mari kiyá no farir?" En hoiyé de Allah hoódde bole, "Juan fua ibá ekkán dhoóñr ham gorí felaiyé, fua ibá gotá háliya duniyait nuáre de endilla ekkán ham gorí felaiyé." Subhanallah. Fúñc fori ki báñge? Dhoóñr gorí mato, fúñc fori ki báñge? Kuruil báñge. Hotá yián thík né? Thík né yián? Fúñc fori kuruil báñge hoódde hotá yián thík né? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ol, Allattún fusár gorílo, "Ó Allah, fua ibá duniyait nuáre fán ki ham gorílo?" En hoiyé de fua, Allah juab dedde bole, "Ó Azrail, gotá háliya zettót maze Daud alaihissalatu wassalame boyan gorér, boyanor maze sodka háirotor hotá hoilde, fua ibáye sodka háirotor hotá fúniyóre cúndor gorí dine makor maze golaiyóre neeler goi de somot maze duaror maze uggúa bíkkuk, duaror maze uggúa magoinna, hát thainne de somot maze zefor maze át golai diyóre za kessú thiañ asé, thiañ ín bekkín neelaiyóre magoinna ibár hátor maze di felaiyé. Subhanallah. Yá to sanda goróinna ailé dibo duror hotá, mok bagi raikké de ne, sanda goróinnare. Ki bagi raikké de? Hoódde mok bagir de aiyér, mok bagir fathi aiyér. Tái mok bagir fathi aiyér mani hondi mok bagir fathi aiyér, mok bagi hondi goille? Noó hoóde mok bagi mani bole sanda goróinna. Aró ki hoó? Eçé uggúa jazakallah hoó de ma. Jazakallahu ta'ala khairan kathiran kathira. Wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. Marhaba so, marhaba so, marhaba. Rahmatul lil alamine marhaba. Hoór náki no hoó? Ya Allah pak arhamar rahimin, ó Allah. Mastor Jangir sáheb 100 thiañ loi, tui húdare razi goittó sar Allah, kobul gorí loi. Ya Ilahi un sab ko hubb sadiq kar ata, jaise Yusuf par Zulaiha Misr ki bazar ta. Ó Allah, tar foribar bekkúnore moronor somot maze kolma nosib gorí di Allah. Hoór náki no hoó? Ín bole mok bagir gan. Ín kiyór gan bole? Mok bagir gan. Dhai óilde ki, kiyór dhai bole? Mok bagir dhai. Gaiyé de ín kiyór gan bole? Allahu Akbar. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Mok bagir gan gaiyé de bole. Allah, Allah, Allah. Allah báiyore hedayot douk, amin hon. Musolmanor jamaat ol, Daud alaihissalatu wassalamor mojlisor maze, zettót maze manúic ibáye diyóre neeli giyé goi, Allah hoódde bole, "Ó Azrail, ó Azrail, fua ibáye thiañ diyé de somot maze, eçé thiañ diyé de hodún diyé juan fua ibáye no zani. Kintu añí fiúrar fet koñrani buzí de Allah, Aññí Lutuli fugor matá hoñrani buzí de Allah. Fua íbar hátor maze thiañ accíl de guni sailam de 6 thiañ. Hó thiañ bóle? 6 thiañ. Hó thiañ? 6 thiañ. Fua íba nize no zane ze hotát golai di félaiye. Hodún manúic endilla asé né náki nái? Asé né náki nái? Añáttun muúntun honó fohór gorídde no, Allah bála bodola douk, Allah boráittun hefazot gorouk, takobburittún hefazot gorouk. Añár muúntun magoinna forilé aññí nodi aiccí de bicí hom táibo. Beinna madrasát aiyír, ratiya mahfil accíl de Cakmarkul. Beinna madrasát aiyír, beinna madrasát gelam boi. Aiyír de somot maze garittú lamiyóre yíantun afelor duan tafelor duan hodin nái yá, yíantun eçé lamba icá rastar mukót aijá goi diriya. Uggúa maa boiccé de, mani, saite saite bicí durbol ói giyé. Mone no hoór, uzu gorí boói táile, 5 minit boói táile bol foribó de endilla uggúa maa. Añár zubba sai dóri than maijjé, añásolor maze híyal no gorí. Than maijjé mottor fissá firi saidde maa íba. Ó Allah, nelaiyóre ekkán thiañ diyé ar de sogór faní ororé zargói. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ó báiyain, zettór fare ettór diban. Zettór fare ettór diban. Gorib banaiyé hone? Tuangor banaiyé hone? Cántiwala banaiyé hone? Ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah ar ekzonoré hínsa goríbar né? Allah sailé añáre endilla banai fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, zettór maze bóli 6 thiañ dan gorílo, Allah hoódde bóle, ó Azrail, añár bondaye 1.25 thiañ dan goijjé. Añáttun yián bicí fosóndo lagiló. Añár bonda zibá asé, íbar 6 thiañr maze Allar dorbaror maze ekkán bála amol goríle hom fokké hó bodola fai? 10. Ekor bodolat hotó? 10. Subhanallah gorá zai hoiyó. Eçé ká hoi félaiyo. Ekkán goríle hoán fa? 10 cánor bodola fa. بعشر أمثالها. Allah hoódde hom fokké hotó? 10. Becór maze tuñí baráibo de. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zalla sa barát táibo. Subhanallah hoó na bái. Allah hoódde bóle, añár bondaye zodi añár dorbaror maze añáre razi goríbolla bóli zodi 1 thiañ hóssa goródde óile aññí hom fokké 10 bodola di. Añár bonda íba aijjó foijjonto juwan, zeddúr nomás fora fore nomás fori no fare, zeddúr hañda fore hañdi no fare. Ó báiyain, ei juwan obostár maze zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam, e guná ín loi zodi aññí ar donottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juwab diba? Allah hoódde bóle, ó bonda, toré aññí rahám goríyore tui thiañ sodka goijjós de, yíanor bodolar maze, 1 thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór hayat aró barai dilam. Hó thiañ dil de bái? 6 thiañr maze zodi 1 thiañr bodola 10 bosór ottu zodi hayat fadde óile hó bosór? Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, ó Azrail, aññí pawar bebohár gorí hoóidde añár bondalla bóliyore aró 60 bosór hayat, íbar hayator maze join gorí dogói. Ki goijjé de ba? Ki goijjé de? Sodka goijjé de. Allah aññí ar donoré Allaré razi goríbar niyote dan háirot gorí faribólla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçot diyán jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoó na foribó hoilam. Ére bútottún ek nombor maze Allar rastar maze zettór faron ettór hóssa goríban, Allaré razi goríbar niyote diban. Ó báiyain, honó uggúa zodi magoinna aiccé de óile, honó uggúa zodi endilla sana goróinna aiccé de óile, ónora galali no goríban, tákile diban, no tákile hoiban de, ó bái, aziya nái de, ónolla aññí dua goijjum. En hoiyóre cúndor bacá hoiyóre bidai diban, galali no goríba. Hodún manúic asé de galali goré náki no goré? Tuáñralla bóli óre añárattú honikka dage foribó náki? Tuáñra zurai de ni, hoó náki no hoó? Allah hoó de no, endilla no hoiyó. قول معروف, خير من صدقة يتبعها أذى. Allah formadde, tuáñra sodka gorí baade gail donottún bare, getgeçonottún bare, sodka nogoríyore cúndor bacáye buz dodde óile yián beci tuáñralla bála. Yián tuáñralla ki? Bála beci. Uán nogoijjó, galal nogoijjó. Bout maincé ki goré? Mon cóñço goré, endilla nogoijjó. Musolmanor jomaat ól, ei hísabe jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Sodka herot goron. Ki goron? Sodka herot goron. Dui nombor ot maze Allah formadde, والعافين والكاظمين الغيظ. Dui nombor ot maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó de, arek báiyoré onottún koma gorí diya foribó, arek báiyolla guccáre kontrol gora foribó. Guccáre ki gora foribó? Kontrol gora foribó. الكاظمين الغيظ mani guccáre kontrol goróinna, guccáre kontrol goríban. Añára de onora guccá kontrol gorí né? Ma hála ókkole atikká salana nani goijjé de, yíanolla nane battir funda mariyóre, ya mamur batti uore mikká tulo. Tulo na. Uore mikká tulo na. Bekkúne dekó, aró tulta. Batti ibár moto batti loi din zonor bóle, ella galot sáinna sa maijjé de, galot sáinna lamai félai ekkuare. Kene de? Salana nani óiye de. Salon ki óiye de? Guccá kontrol goijjé na? Musolmanor jomaat ól, Allar nobi ekka ekka guccá kontrol goijjé na naki beci kontrol goijjé? Ó Ruáingga báiyain, gom gorí fúni rakíban. Allar nobi hondilla guccá kontrol goijjé sóna. Uhudor zuddor maze Allar nobi zuddó goríballa bóli 1000 sáhaba keram ókkol loi bair óilo. Yá buzáidde ki? Allar nobi keéngorí guccáre kontrol goijjé yián deháidde. Uhudor zuddor maze sáhaba keram ókkol listí faiyé de hozon bóli hoilam? 1000. 1000 sáhaba keram ókkol loi zadde cómot maze hoddúr anik zonor baade hotát gorí 700 sáhaba keram baade 300 sáhaba keram ókkol bóli hotát gorí ore wada bongo gorí bóle zuddot zonottún firi aigiyé goi. Keén laibo né? Neille de ho házar? 1000. Kintu firi aigiyé ho házar? Ho cót? 300. Gom laibo né? Hóraf no laibo? Oçakottún kafer ókkol zai táikke de 3000. Kafer ho házar? 3000. Musolmanor jomaat ól, zaite zaite Uhudor moidanor maze giló. Ó juan báiyain ókkol, gom gorí fúni rakíban, añárattúno zuddó gora foribó, e somosto niyom niti ín añárattúno zana foribó. Ó báiyain, amolor niyote fúniban, zettót maze Uhudor moidanor maze foóñsilo. Allar nobiye hoódde, fisóttun gola sira asé de íba beci marattok óiye. Gola sira ziba asé íbare solon dorkar. En hoiyóre bóle 50 zon sáhaba keram ókkol basi felailo. Hozon? 50 zon. 50 zon basiyóre bóle ekzonore komandar banai dilo, keptin banai dilo, ektivist banai dilo. Ítara hoódde bóle afsar, lidar ziba asé, íba hoódde Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair íbare hoódde, tuñí kontrol goríban, añí yó nosihot gorí dir. Ó sáhaba keram, 50 zon tuáñrare hoó zadde, añára Uhudor moidanor maze kamiyab óile yó tuáñra zagattún no loriban, añára nakam óidde óile yó gola sira sári no diba, gola sira tiyai táiba. Hone hoiyé? Hone hoiyé? Allar nobiye hoiyé de hotá yián bekar hotá hoibó na? Naki Allah icára goijjé de hoiyé de? Allah icára goijjé de. Kiyá? Dolil ki? وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobiye honó hotá nizor galottún, mani, mon goçá no hoitó, Allah hoitó óile hoitó, subhanallah hon. Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram 50 zon estom estom. Bála bála sáhaba keram ókkol, mozbut mozbut sáhaba keram ókkolore, 50 zonore onor gola sira maze tiyag gorai dilo, moidanot ar ho cót asé? Dhoóñr gorí hon. 650. 650 loi bóle Allar nam loiyóre zettót maze zuddó gora cúru gorílo. Allahu Akbar, en mara mara cúru gorílo de bóle Uhudor moidanor maze somosto kafer ókkol bóle moidan sáriyoré bekkún mura mura ói giyé goi. Borkot doinna hon. Borkot doinna hon? Pawar doinna hon? Nobi ókkole yó mazé moiddé fiça háiye né náki no há? Toóu mujahid báiyain de dinna 11 tarík fiça háiye de, nam mukí dhana goijjón, hók ar hók. Fiça hái hái lati há diba ki óde bati óde. Thík né bethík? Aste aste añçiya baribó de. Aste aste ki baribó de? Añçiya baribó de. Allah mujahid báiyaindor holiza aró boro gorí douk, amin hon. Himmotor aró barái douk, amin hon. Umoror moto bahadur banai douk, amin hon. Musolmanor jamaat ól, 650 en maramari zodi kafer ókkol bekkún bóle hotát gorí onor moidan sári dai giyé goi, moidan zettót maze háli ói giyé goi, musolman ókkol bóle onor mal ókkol feñça cúru gorílo. Gonimotor mal ókkol feñça cúru gorílo. Ín bekkín hone dekér? 50, Allah to dekér de dekér. 50 zon uno dekér, gola sírattú tai CC camera boai, ehón ítara uttú tai dekér. Musolmanor jamaat ól, éçe bútottún hodún hoódde bóli, zuddó zettót maze fóto ói giyé goi, kaferor fotokofi uddá nai. Ehón to añára lami goi faijjum, añárar dorkar nai. En hoi bóle 40 zone hoódde, amra coli zaibou. Añára ki zaiyum? Coli zaiyum. Abdullah bin Zubaire hoódde, zibonor frotom búl no goríyo. Nobiye hoi yiántu tíai táiba, nobir farmicon sára intú no lamiba, tuáñra búl gorór falla. En hoi baade yó no maniyóre bóle 40 zone, hotá no maniyóre bóle lamiyóre feçai giyói, moidanot ai giyói, gonimotor mal feçai bolla. Ín ekkán ekkán hotá hoitó sailé rait fúrai zaibói. Malar lalsi gorí no fare. Kiyór lalsi gorí no fare? Malar lalsi gorí no fare. Allahu Akbar. Laimmé. Lamiyóre bóle bekkúne mal feçá cúru gorílo. Óra asé ar hozon? Ekká dhoóñr gorí mato. 10 zon. Kafer ókkole durottú tai dekíyore hoódde bóle, gola sírar maze ar asé de 10 zon. Añárar konthurot golibo falla bóli hoiyóre bóle kafer ókkol óra gottún aiyóre 10 zonore bóle thíki thíki faik félafán bóle 10 zon yiántun cóhid gorí félailo. Cóhid gorí félai. Yá gola síra háli ói giyói né náki no za? Handa eri diye óile. Gudara ai fare na? Murubbi manúic no matilé ká? Bormar hotá forai giyói niki? Gudar handa giyé ar ai fariba na? Giyói. Musolmanor jamaat ól, ín añárar gudá no gorí uddú hoi fari, lela gorí diri. Mazé moiddé ekká. Ó, Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyé goi, éra gottún bóle kafer ókkol bóle gola cúru gorílo. Aiyóre moidanor maze fidda gottún aiyóre musolman ókkolore en mara mara cúru gorílo de. Maitte maitte bóle kafer ókkole bóle musolman ókkol bekkún siñçi félaiye. Jamaat ól, nobi zettót maze entekal óiye bóli hoilé, sáhaba keram ókkolor añçurot bái giyé goi, ar moidanor maze honó kiyá nai. Allar nobir dondan mubarok cóhid ói giyé de dhak marilé yó buza no zai. Sáhaba keram uggwar fúañti bóle dhak mariyóre hoódde, aññí duniyait así hoi sáhaba keram íba zettót maze boro gorí dhak marilo. Sáhaba keram ókkol bóle aste aste neeliyóre bóle nobir hañsé bekkún házir óilo. Kafer ókkol giyé goi, musolman giyé goi, hoi ítara giyé. Etún maze ítara hotá hobar no mane soón. Ek nombor maze óre táito hoilé, éçe, ei nobir hotá yó no mane, Abdullah bin Jubairor hotá yó no mane. Lami aiccé, 40 zon únore, aññí edde one óitam bóli, raitam náki bodaddo haçi félaitam. Tuáñralla bóli zettór ham óiye de, lami kiyá aiccós? En hoi, raitam náki kore céc gorí félaitam. Mare, nobiye hoódde, sare dhaktu boiyóre, Allahu Akbar. Guccá ekka uçíbo na náki beci uçíbo? Mato na. Beci guccá no uçíbo na? Allar nobi bóle norom norom, moza moza, de micthi micthi hotá hoór. Subhanallah hon. Allah ayat nazil goijjé, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah hoódde, ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita, tuñí zodi taráre guccá deháita, tuáñr hañsottún sáhaba keram ókkol ezzon uddá no táito, bekkún dái zaito. Tuñí micthi micthi hotá hoóde, ar ezzonor uore guccá uçíle guccá kontról gorí fare de tolla, aziya sáhaba keram ókkole tuáñr fisá no sáre. Subhanallah. Cíkibar hotá asé eçé. Ó Arkanor neta ókkol, zetará asón, onorattún endilla ówa foribó, yá neta gún endilla no. Neta hodún asé dé, beforda soler dé, befordar ayat kaçá asé dé. En hoiyére galoré era era ezzone hoiyé, maiyafua uggúaye, íbaré social media ola izattó maze dúa diyé, dúa diyé mottor íba TikTok aidi taidi haçiyére hoçé dé. Añára di dúa, no mate. Eçé Arkanor bokta ólor bútottún añí age di dúa íbaré. Dúa di ar de, dúa cóine íbaré hoçé giyói, neeli giyói. Ó bazi, saidde ar hodún sura loito satto, sura loito sadde eçé, neta hodún ó, fañszonottú ek neta niye ar ek netattú fusár goijjé. Hóde yián keén óibo mamela, yián keén keén de hoón sai, no hoón sai. Hóde añára Bormar maze accílam na, añárar zerfuain de, añárar maain de, bouain de hóde hou forda goijjé de no dekí. Atikká honó mujlisot tujlisot zaile, matá hór matát dito, yián dolil óiye né? Mató na. Tuáñr bouwe forda mani matá hór matát no de buli, yián loiyóre tuñí keéne dolil dila? Ettór bekuf ówa foribó manúic. Tuáñr bou matá hór no de, yián coriyot niki re? Yián coriyot niki? Tuñí yián keéne dolil dila? Tuáñr matár maze demak hoçé giyói, gilú hoçé giyói, mostisko hoçé giyói, añáriya hoçé giyói, tuñí neta hoódde né, netar mukóttu keéne dila hotá bair óilo? Thík né bethík? Keéne eilla hotá bair goríli? Hotá añárar bouain de, maain de hotá, eilla mujlis tujlis zaile de de dekílam de, hoótte de. Hoótte de de yián dolil niki? Tuñí neta hoótte tuáñttún Kuran hádisor muke discussion gorón accíl. Kurane ki ar hádise ki tuáñttún research gorón accíl. Research gorí juwab yián don accíl social media mazé tuñí galare era era hotá yián keéne hoila? Thík né bethík? Allah añára bekkúnore endilla netattú basai rakók, amin hoó. Keno? Allar nobiye hoódde, "إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Foriskar báca. Ziba ojoiggo, zibattún onor coriyot somporke añáriya nai, íbare tuáñra zodi onor hókumot, power dan goijjó de óile, tuáñra ki goró? Onor kiyamotor entezar goró. Kiyamotolla wait goró. Kiyamot hañsé aiccé. Thík né bethík? Huciyar, social mediar maze gal kúlibar agottú añára dóri felaiyum. Tuáñra zen gal kúlo, añára gal kúli zani. Coriyotor baire hoóbi matat tákiyum. Bilai dikká gorí, les bisi bisi óre, 80 bosór hayator dorkar nái. Onor hók hotá hoiyóre, 1 sekend táki farile, 1 sekend kiyamotor maçot hañsé táibo, thík né bethík hoón? Ruáingga hodún belom faiyó, zeén mone hoó en goródde. Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin hoón. Yá ki hoitó sailam de, hotá dó fora zagói, iín hotá monot uçíle. Allar nobi guccá ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Hotá huzur, one keén gorí gorom gorí hoiyó na, one tó guccá kontrol no goron kiyá? Guccá kontrol no gorí de no. Guccá kontrol gorí no gorí de no. Beci cída óile yó, uottú aái muti dibo. Thík né bethík? Beci cída óile uottú aái ki muti dibo? Uottú cócca aái muti dibo laibo. Mesal, zora fuggúa bóle buzurg óiye, zora fuggúa ki óiye? Uggúa mesal di onoráre, beci cída no óito hoóidde, beci cída óile uottú muti dibo dé. Zora fuggúa ki óiye? Buzurg óiye, buzurg uggúa ar asé de, ere bóle baite. Buzurg óiye hoódde bóle, buzurgore hoódde, añáttu ki gorá foribó de? Hoódde, maincóre no horis, no horis, cúndor gorí cída ói zai. Beci zamela goijjós, yar abar zamela goille leçe ói zabi. Hone hoiye? Matá hone hoiye? Buzurg óiye hoiye bóle, zora zaiye bóle, bem, buzurg óiye gorí cúndor gorí lamba gorí neçi táikka bazi. Age bóle fainna fin 3 mail agottú zaito óide. 3 mail agottú durottú zaito ói. Beng teng to dháke no zaito to no zaito. Ó bazi, zora buzurg ói giyói de, fainna bóle naraye takbir hoi hoi uor mikkáttu direct uzu farai zagói de bóle háttú. Zora fur uottú zagói de. Sói sói táikke, kessú no hoó, uottú zargói de, biris fara fara de. Toi bekkín goitté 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 benge bóle uottú fal no mare, eçe uçí essát boiyó bóle, hár uore? Zora fur uore boiyó de, cída faiyé de, buzurg ói giyói de. Toi óite óite bóle kuna beng ekka cída náki beci cída? Dhoóñr gorí mato. Kuna beng uggúa zaiyóre bóle beci cída, uá matár uore boiyóre bóle uá cócca muti di félaiye, ekka gorí bari giyé bóle. Toi zora fur to bordac no óiye, eén uggúa hotá asé náki? Añáre buzurg óito hoiyé bóli endilla uggúa buzurg asé náki bazi? Añáre bekkúne goródde goré, kuna beng aijja muti dilo diya. Eén hoi bóle abar hoçé giyé? Buzurgor hoçé giyé. Buzurg sáb! Óde keén? Zora fur zodi buzurg sáb eén hoódde, buzurg ki hañfibo náki eéne boi táibo? Girgirani hañfibo na? Kiyó bazi keén de? Hóde keén mane, one añáre bait gorai din, hóde betal óiye, ki betal óiye? Hóde añáre fainna fi fitbar di fitbar, kuna beng uddá aijja matár uottú muti diyé de hóde. Allahu Akbar. Te buzurg óiye hoódde bóle, ó thík asé, fainna fur muti diyé de niki, kuna beng muti diyé de niki, ói muti diyé. Uçá, tará no hoitto hoiyé de na. No hoitto na hoiyé de, no horibi de na. Tará feñc no goitto hoiyé de uçá. Feñc gorí saijjó óite. Nohorir né, feñc goris. En hoiyé bóle. Íte giyói, zaiyóre neçi táikke. Fainná faiyóre biris soráibolla. Te íte bóle feñc gorí uiththé mottor fainná kuri fal mari de giyói hoódde. Beng hoçé, fotokopi de dahá no zar ín. Fainná 3 mail durottu dár goi de. Yá ki hoór de náki feñc goródde? Añára foñri de no, feñc gorí de. Feñc no goríle kuna beng uddú muti dibo. Feñc gorí de mazé mazé. Feñc óile gorá foribó to, thík né bethík? Beng gorí ar feñc no goríle, uottú uçí muti dibo, alem ulamar matár uottú muti dibo. Etólla mazé mazé feñc feñc gorí de, neta óile neta aró hoi felaiyum, thík né bethík hoón? 1000 neta ói faribi de. Kuranor baire zodde óile honó neta nai. Thík né bethík? Ar bou hoó de, ende matár no dekó de, hó no dekí. Gala gala hoilé diya. Neta maródde. Honna fossé aró? Duniya gín loi loibo náki ahérat laibo to? Allah añárar hefazot gorouk, amin hoón. Guccáre nobi ekka kontrol goijjé náki beci kontrol goijjé? Tóile e jonnoti maincór sifot hoán hoilam? Sówan, hoán? Sówan. Sówanottú hoán hoiyé de? Diyan. Ar sairgán ar din aile hoiyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ar 10 minit.